Oh, pertama sekali, selamat datang Mamak jo Dunsanak di acara di rumah gadang atau panggadangan Mak Datuak, Mak Datuak Ampang Lelo, Marajo Lelo. Salamaik bagurau samalam suntuak dalam kanagarian Dusun Tangah, Kecamatan Sangir Batanghari, Solok Selatan. Salamaik bagurau samalam suntuak, salam kenal dari kami, kru Saluang Dendang Luak Nan Tuo, atau YouTuber Bhinneka Pro Sungai Rumbai. Iyolah Mamak jo Dunsanak, diansua jo basilambek, malakik nan jauah datang, nan dakek tibo, kito ansua-ansua badendang samalam kini. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro, bariu ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deh, baa dek kurang, dek talambek mulai kah? Mak Son ulanglah sakali lai, manjawek salam tu wajib di agamo kito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lai kurang tadanga juaro, tapi jadilah. Tipak ka diri badan kami, jauahlah kami turuik, dakeklah kami jalang. Lah tibo di kampuang Mamak jo Dunsanak di Solok Selatan samalam kini, di Kampuang Tangah kecek kawan, di Dusun Tangah kecek kawan. Dek elok baso urang di siko, alah diimbau dibawo naiak, Mak, tibo kami lah kambang lapiak, datang kami lah bukaan pintu. Lah unjuak siriah jo carano, tu lah sudah minum jo makan, lah bakilek bibia surang-surang. Tantu karajo kami ansua, nan bagurau samalam suntuak, badendang samalam nangko, dalam rangka manggadangan Datuak, Mak Datuak Ampang Marajo Lelo, kanagarian Dusun Tangah. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang. Baraka balun pandapek, kurang pangalaman jauah sakali, bapaham mamak tantang itu. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan. Kami mudo mata, ado nan gaek jo nan baraja, kok salah tolong tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan, kok sasek kami bapantun, kami badendang kurang pandai. Indak dirantang panjang bana, Mak, diambiak sakadar nan paguno. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti perkenalan diri kami, nan ka bagurau samalam kini, nan ka badendang samalam nangko. Simak dek Tuan jaleh-jaleh, nak Mak Son kecekan surang-surang. Nan ka basaluang Da Kamarudin dari Batu Sangka, Sungai Tarab. Ketek banamo Gadang Bagala, ketek banamo Kamarudin, Gadang Bagala Sutan Rajo Mudo. Nan badendang lai malam kini, Ayu Rania dari Batu Sangka, Wati Caniago dari Batu Sangka, DJ kito, Safel dari Batu Sangka, kito dihibur oleh Amelina Musik dari Payokumbuah, Luak Limo Puluah, Limo Puluah Koto. Dipimpin oleh Bang Zul Madezu. Ambo sandiri dari Batu Sangka juo, Sungai Tarab kampuang ambo, ka Pak Buruak tagadai maha, ka Padang Gantiang. Antah pabilo ka ditabusi. Rancak indak buruak tadorong, Bu, alah diuntuang ka baa juo. Kama lah Mak Son mintak tolong, tiok babini jando jo, Bu. Lah anam bini jando kono namo nah, ndak ado nan gadi. Tapi alhamdulillah nan katujuah mungkin lai gadi baanak limo ka. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpanyo singkik, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Lah rami pasa danguang-danguang, di mungko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Da Kamarudin Sutan Rajo Mudo ambiaklah saluang, Wati jo Rania ansua badendang, jo Singgalang Induak kito daki, jo bismillah guru dimulai. Sabalun dimulai Singgalang Induak jo bismillah, salamat malam juo mamak jo dunsanak, nan ketek ndak Mak Son sabuik namo, nan gadang ndak ambo gala, lah dapek salam dari kru Kru Dendang Saluang Luak Nan Tuo malam kini. Selamat malam, selamat menikmati hiburan malam ini. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikupa nyo singkek. Elok kito danga saluang jo dendang, simaklah pantun ciek-ciek. Pado siang babi ari, pado malam babi minyak, pado babi umuah sajo, lah diambuih saluang dek Da Kamarudin, ansua-ansualah adiak Mak Son baduo ka badendang. Ya, selamat mandangakan. Pasan ciek lai, dek jarang-jarang gurau saluang siko, eh. Kalau lagu rabab ndak tertentu doh. Ah, kalau lagu saluang ko tertentu. Nan ndak tahu lagu, beko caliak jo YouTube. Kok YouTube kami, Mak Son jo rombongan jadi jo, YouTube nan lain ado lagu saluang. Nyampang ndak tahu jo lagu, eh. Ah, tu. Ado judulnyo di sinan. Oke, sekadar informasi ka wakil dunsanak. Oke, ayo, naiaklah. Anak rang jauah, oi tambangan lalai, oi, oi, lalai. Cupak panuah gantang balanjuang, mak ka cupak urang tigo, luak alai tapakai di Minangkabau alai. Oi, di ma nyo kini nyo, kini alai nan kanduang. Jo simpuah salam dianjuang, mak ka tangah urang nan banyak alai, ukua jo jangko kok talampau alai. Oi, di ma nyo kini nyo, kini alai nan kanduang. Ai, dicabiak kain dibali, mak, dicabiak panguntiangannyo. Alai tuan, ai, panguntiangannyo, mak, ai, karam dek dinyo den, dinyo lalai lah dindin, ai. Mintak tabiak kami banyanyi, rang banyak kabake mamak nan basamo. Alai tuan ai nan basamo, mak, ai, karam dek dinyo den, dinyo lalai lah tuan ai. Oi, ka pulau awak ka ka pulau manjariang udang alai, alai manjariang udang alai. Oi, di manyo kininyo, kini alai, Tuan ai. Oi, bagurau awak, bagurau amak, ati nan rusuah lai, sanang alai, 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 sanang alai, karam den dinyo, den dinyo alai, Tuan ai. Kalau anak kabau nde dawai ka pabuek onde mah, ambiak baja ande da ampangan singka lalai, ampangan singka dima-dimanyo. Kok ado salah nde mah, oi, tapabuek urang banyak, asak dek mama, oi, ka nan bana lalai, ka nan bana karam den dinyo. Ai baringin, oi, amak dipakanakan, amak, ai dibawakan tuan nagari, amak, kan tuan nagari nde, woi. Oi, dek yakin dek amak samo baniaik, amak, di Sangir bana malam kini, amak, di nagari, oi, Dusun Tangah. Kami datang dunsanak dari Batusangka, Tuan, untuak mahibur urang di siko, beda urang di siko dima-dimanyo. Badendang kami di Dusun Tangah, Tuan, di Sangir bana, oi, tu tapeknyo deda, dek sakali-kali kami ka siko. Oi, diagiah lintau basiang neda, oi, badendang diansuah juo, tali ka kami rantang panjang nema, nambek baniaik bamutuihnyo lalai, ai, dimanyo, dimanyo kini. Lah batigo kami badendang urang banyak, oi, ambo surang nan batino. Banduang aratonyo janjang usang lalai, takana jajak urang nan lamo lalai, gonyek-gonyek anak tewati den. Dari tadi ambo gonyekan dah, oi, pakak bana maso nan iko. Sayang ko indak disampaikan dek mak, ka mambuek den kalubuak malako lalai, nak sanang bana ati. Malantak oto puso dah, nak mati udah bulan kini. Nan ko indak katokan sajo nyo dia, basuruah den bunuah diri lalai, antahlah di den nak kanduang oi. Jo ati raso tak ka mungkin deh, Mak. Cubo cari gambar di siko. Den cari bana kek nan lain deh, Mak. Godang iduangnyo tabayang juo lalai. Antahlah di den tuan ai. Oke. Agiahlah Singgalang Jaya. Kalau lagu saluang ko ado aturannyo, Bu. Ah, tu, sudah Singgalang, kito agiah lo Singgalang baliak. Oke, DJ Sabel, jo Singgalang Jayanyo. Selamat datang jo nan baru tibo. Selamat bergabung jo Saluang Dendang Luak Nan Tuo Batu Sangka. Sakali ko kito basuo. Oke. Agiah Ayu Rania Bilqis. Agiah dulu Singgalang Jaya, malakik lagu nan lainnyo. Oh, lalai dan nan lainnyo. Oi, bialah suruik salangkah, indak talok jo aia mato. Oh, lalai jo aia mato. Ayah, agiahlah lagu Singgalang, lai barang samo, alam garam den, dinyo den, endinyo. Untiang Makson sabana malang, iyo babini jando, oyuang garam den, dinyo den, endinyo. Hei! Sari lapiak oi panjamuran, buliah nak duduak samalam ko. Kok lamo tagak sakik pinggang dibueknyo. Kipeh angin oi alah datang, makasih banyak Mak Datuak dari kami di siko. Agak taraso angek malam ko. Singgalang Jaya namo lagunyo, Singgalang Jaya, oi kami dendangkan. Asa Oi, samalam bagurau saluang, mintaklah lagu nan taraso dah. Mintaklah lagu nan taraso lai, di manyo kini, di manyo, di manyo kini. Kabuikkan lai nak ka gunuang. Oi, dek angin lah batulak juo. Oi, dek angin lah batulak sajo. Lalai di manyo kini, di manyo, di manyo kini. Eh, diagiahlah singgahlah singgah, lai rami dek urang nan tibo mah. Lai rami lah urang nan tibo, karam den dinyo den, dinyo den dinyo. Bacarai banyak nan takana, basuo indak dapek namo, basuo indak dapek namo, antahlah di den oi, dinyo den dinyo. Hei. Onde ujan alah turun, baa agiahnyo kini ko. Oh, lalai, oi, samalam ko. Alah baujan urang di siko. Awak nan punyo tampang tabu, anto urang lain, oi, mangilangnyo. Oh, lalai, oi, mangilangnyo. Di manyo lah kininyo kini. Oya, bialah ka oya, kapua bia kami lah barendang juo. Oh, lalai lah barendang juo. Oi, ka aram den lah dinyo den dinyo. Di mati lah indak ka rusuah, baru mulai lah ujan lah tibo. Oi, apa oi, ujan lah tibo. Oi, ka aram den lah dinyo den dinyo. Oi, diagiah lagu Singgalang, oi, batigo, oi, mandendangnyo. Oh, lalai mandendangnyo. Oi, di manyo lah kininyo kini. Oi, sadap siaknyo ka inang, jan sobaiak dikana juo. Oh, lalai dikana juo. Oi, di manyo lah di manyo kini. Oke, DJ. Lah panjang lo lagu Singgalang. Oh, kito tanyoan ka dunsanak kito, walaupun ari ujan malam kini, sumangaik tetap 45.